Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq, ya pungwà shvlá nvng tiqcé shvlá nø, rosary rø vjú røt shvlám shvlá wa nø, mvgú pung kèní vrá shv̀ng mècvt ngàì we shvlá íe. Wedø tiqchá, dèni shvngø̀mré rì shvngbe, rosary rø nø vjú røt shvlám rvtnø, dvkøm èngǿm màráshà rvtnø gø, gvzà nøtshø̀m dvbùlv́m rà íe. Vní taq nøngmaq Rvwàng kà taqkèní rosary rø vjú røt shvlám akvt dø tvlíng gǿng bǿshà rvtnø gø gvzà wà wàlv́m rà íe wa kà gø shø̀n íe. Vshø̀m taq nø rosary rø wa lòng nø cv̀nshé we jø̀m mòngkà bok taqkèní jø̀mciq angkérì kaq svng dvdvm vjáng taqsórí Gvray svng kaq svng vjú røtshàì we dang íe. Wewa mvtaq Gvray angmè Mari taqkèní gø shø̀ngran tv̀n rø dìdvchá shànshér we Gvray angmè kaq svng gø vpǿ shvringì nø angwal taqkèní rá tiqdvtv́ng Gvray svng kaq svng tvleshàì we vjú røtshàì we dang gø íe. Wakà svng gø shadvzvr mvyø̄e. Lv̀ngdø̀m vbì taq nø rosary røe wa we taq wv́r vbì wv́r v̄le. Nv̀mlat tiq wv́r taq nø dvbùlv́m shv̀ngkà, dvbùlv́m shv̀ngkà taq jø̀mciq pungwàciq kaq svng dvdvm vjáng taqsórí vjú røtshàì we dang íe. Wv́r vní taq yòlv́m shv̀ngkà, yòlv́m shv̀ngkà taq gø jø̀mciq pungwàciq kaq svng dvdvm vjáng taqsórí vjú røtshàì we dang íe. Wv́r vshø̀m jór dvgùng gùngshv̀ng we ya wv́r taq gø jø̀mmúngkà pungwàciq kaq svng dvdvm vjángì taqsórí vjú røtshàì we dang íe. Lv̀ngdø̀m wv́r vbì taq gálongò shv̀ngkà, gálongò shv̀ngkà taq gø jø̀mciq pungwàciq kaq svng dvdvm vjángì taqsórí vjú røtshàì we dang íe. Pø̀í we pèmènvm chv̀ngmaq yalvng rvtø̀ taqkèní nø rosary rø vjú røt we tìyø lvmàng kaq svng angshvlv́m wàí, shvngpè pv̀nciq tushvlv́m wàí. Kristu wurgang mvcvt vpè angcè pè shànshér pvlacè bø̀ng vdùng taq. Amen. Dvzv́r rìò kv́mnøt vjú røt kà muqlàng nvng rvgaq pv̀n vrv̀m shvngbe kv́mv́ng Gvray svng kaq ngà kv́me. Gvray lòngcà pè nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu kaq svng gø ngà kv́me. Kristu ang nø shànshér pvlacèò pungwà vsvng nvng chø̀myo vjø̀ng Maria taq cv̀mré góng í nø gv̀r yà ngà. Wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbǿmshì shì bǿì nø kø̀m yà ngà. Cubang móng svng dìá mì nø vshø̀m ni wani taq shì yv́ng kèní zùna mì. Muqlàng kaq ngvngá mì nø vpè Gvray svngò vbv̀ngpà yv́ng rūngá mì. Shìrì nvng cúnshìrì svng kàngélv́m rvt jórpv̀ngpv̀ng taqkèní ang vrá dì daqì. Shànshér pvlacè Gvray kaq svng gø ngà kv́me. Shànshér we Katolik shvngø̀mré, shànshér vsvng rì shvngbe Kristu taq tiqdø v̄le. Í dv́ngte mvrà rì shvngbe svng chutnàe. Shì yv̀ng vsvng rì vrá tiqkvt zùn daqe. Dvciq lvpat gø̀nshaq zí lúne. Yadang shvngbe svng ngà kv́me. Amen. Amen. Vkàngpè Yesuò vjú røt kà. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq Gvray, nà bø̀ng svng shànshér dø vpǿ laq sháì, nà móngdàn laq tuq daq, muqlàng taqlap nà nøt èí dø rvgaq tø̀m taq gø laq í daq, ni vrv̀m nøngmaq taq ràì we v́mlv́m aqlv́m, dèni nøngmaq kaq svng èzí daqshà. Vsvng í nøngmaq kaq svng nàléà nì we mvrà rì nvng nøngmaqí chutnàì pà dø, nøngmaq mvrà rì svng gø èchutnà daqshà. Dvløt ra yv́ng svng nøngmaq mèshø̀rshà ni, mvgvm màshvla we dang vrv̀m kèní shèlut daqshà. Amen. Awe Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmaré í dv́ngte taq nàí ìshøt ègv̀n èlú nòe. Nà puqá vdùng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ègv̀n lú nòe. Shànshér we Mari, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vlíshàì rì dvpvt vjú vrà rvtni màshà. Amen. Vpè angcè pè shànshér pvlacè Gvray kaq shvgùn shvring we laq vl dø. Nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní vl dø tiqdvchá akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dø. Amen. Rosary rø we taq dvdvm vjáng we wár vshø̀m jór dvgùng gùngshv̀ng we shv̀ngkà mvtúrì taqkèní nv̀mlat tiqciq Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì. Mako dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 6 ciq kèní 7 ciq vdùng kaq svng dvdvm vjá nø nøngmaq Myanmar móngdàn tiqdvshaqí mòngzø̀l lúnlv́m Myanma móng gvdv̀ng kaq svng øpkv́ng nø shør we dugv̀m zø̀ nøtdǿng shaqrérì mvdv̀m taq ínìgø shànshér we pvlàcè taqkèní vkoqò nø shvrv́m shvráshì weí tiqdvshaqí móngdàn mòngzø̀l dø vrvng lúnlv́m shànshér we Gvray angmè taqkèní gø Gvray kaq svng tiq tvlē vjú røt dvbvnglv́m dvpvt yaciq kaq svng nv̀mlat tiq vp tvlēlv́m wàí. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq Gvray, nà bø̀ng svng shànshér dø vpǿ laq shaì, nà móngdàn laq tuq daq, muqlàng taqlap nà nøt íe í dø rvgaq tø̀m taq gø laq vl daq. Ni vrv̀m nøngmaq taq ràì we v́mlv́m aqlv́m dèni nøngmaq kaq svng èzí daqsha. Vsvng í nøngmaq kaq svng ngà léa nì we mvràrì nøngmaqí chutnāì pàdø nøngmaq mvràrì svng gø èchutnā daqsha. Dvløt rá yv́ng svng nøngmaq mèshv̀rshà ní mvgvm màshvla we dang vrv̀m kèní shèlut daqsha. Amen. Awe Mari jejú nvng dv̀n èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmarérì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe, nà buqá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Mari, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq léshàì dvpvt vjú vrá rìní màshà. Amen. Awe Mari jejú nvng dv̀n èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmaré í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n lú nòe, nà buqá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Mari, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrá rìní màshà. Amen. Awe Mari jejú nvng dv̀n èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmarérì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n lú nòe, nà buqá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Mari, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrá rìní màshà. Amen. Vpè angcè pè shànshér pvlàcè Gvray kaq shvgùn shvring we laq vl dø nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní vl dø tiqdvchá akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dø. Amen. O Vkàngpè Yesuá, nøngmaq mvràrì svng èchutnāshà, mvrà dóngjø̀m kèní nøngmaq kaq svng èchv́ng daqshà, pvlàcèrì kaq svng muqlàng móngdàn kaq dègóngàshà, téwà nø nàò dvsházā jejú ràrì svng goa nø èshvla bǿshà. Amen. Vpè angcè pè shànshér pvlàcè Gvray Gvsvng kaq shvgùn shvring we laq vl dø nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní vl dø tiqdvchá akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dø. Amen. Kristu wurgvng mvcat Vpè angcè pè shànshér pvlàcè bø̀ng vdùng taq. Amen.